peye, ki mal antretenir, ki mal zere dan zot bann zafer ki zot bizin. Zot pa fully equipped. Ena bann ekipman ki bizin done pou bann lapolis kapav fonksione avek tout fasilite. Non, fer zot galoup kat kote, gos adrwat, pou fer zot fatige dan zot travay. Kan tou sa bann ot ofisie la, zot al promne dan plizier pei, zot trouve ki kalite fonksionnman, ki kalite ekipman bann lapolis ena. Kifer dan nou pei, nou amenn lakantite lapolis, me nou pa donn lapolis bann valer neseser pou zot kapav fonksione korekteman? E lor la, ou donn zot enn ti pwagne larzan kot zot pa kapav mem debrouye pou zot lakwizinn, pou zot roul zot lakwizinn, pou zot get zot zanfan, zot fami. Li pa korek. Azordi, si nou trouv enn ti kantite lapolis ki finn vini pou vinn prezant zot deleans, mo kapav dir ou ki ena enn mazorite, zot pa pe kapav vini parski inn met presion lor zot, parski pa finn donn zot zot bann days off, pa finn donn zot enn letan lib, pa finn, e lor la, zot per, tansion zot vinn enn viktim transfer. Nou kone dan sa pei la ki arive, kouma ou lev ou lavwa, ou transfer. Lakoz samem Dokter Raja Madeo travay gratis dan sa pei la, parski pa kapav aksepte transfer. Me selman, Transfer pinitif, nou pa le! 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 Si enn sa bann polisie la gagn transfer pinitif, mo kapav promet zot, Inspekter Boodjawan, avek tou sa bann dimoun la, nou pou revinn lor sime. Nou bizin aret gagn kraze! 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 Parski nou bann imin! Parski nou bann imin! Parski nou bann imin! Eski nou bann robo nou? Non! Eski nou bann robo nou? Non! Eski nou bann robo nou? Non! Nou bizin, nou